E lou tama e ua faafetai, ua sili lou alofa mai, ua fai ai au ma tama fai, ta faamanu ai nei. Ei ua faafetai, ua faamanu, ua fai mauso Iesu. E ola iaʻu e faavavau, ta faamanu ai nei. Se finagalo e au ai, ua fai ai au ma tama fai, e le o aʻu ua na o ʻoe, ta faamanu ai nei. Ei ua faafetai, ua faamanu, ua fai mauso Iesu. E ola iaʻu e faavavau, ta faamanu ai nei. Lenei ta le toe fefe ai, ae na ua alofa ia te oe. Ma valaau e lou tama e, ta faamanu ai nei. Ei ua faafetai, ua faamanu, ua fai mauso Iesu. E ola iaʻu e faavavau, ta faamanu ai nei. Ei ua faafetai, ua faamanu, ua fai mauso Iesu. E ola iaʻu e faavavau, ta faamanu ai nei. Haleluia, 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 viia, viia, viia lava ʻoe, Osana, aleluia. E mamalu e silisili ese ʻoe, e paia e ofoofogia ʻoe, e matautia ʻoe o le Atua fai vavega, o le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli. La ei ʻoe i le viiga Ieova e. Sana, aleluia, aleluia. Osana, aleluia. Aleluia. Tai lo matou Atua lenei vaega o le taeao. Lagi le viiga ma pepese faamanu lou suafa paia o le Atua lava oe mai le vavau e oo i le faavavau. Matou valaau Tama, matou te alofa ia te oe na e mo'i alofa mai ia te i matou ma le loto faafetai. Matou iloa mea sisili ma mea matautia ma le ofoofogia ua e faia mo lo matou ola Tama. Aemaise le Alii e lou tuuina atu o lou lava alo pele ina ia magalo ai a matou agasala. Matou tutū paga e le lava le matou auaunaga matou te faatoese ma faamaulalo ai i ou luma mea uma lava matou te fai. Oe o le Alii ma le Faaola Keriso i o matou, ua e aoao mai ia te i matou. A le o le faataunuuina o mea uma pei ona matou i ai lenei tupulaga, o le tupulaga faaiu. E matou valaau ia te oe, e leai so matou malosi, ae matou te faafetai tele le Agaga Paia na e auina mai, matou te galulue ai ma vaavaai atu ai ia te oe, i au lava faamanuiaga. Faatasi maia, fesoasoani maia i ua atu mea uma i lou viiga. Haleluia. Faatasi lenei taeao manatua upega tafailagi le Alii e, i lau fanau mafuta le aiga o Keriso. faatupuina le olioli ma le fiafia i o latou loto. Foi le viiga ia te oe, le faatauvaa ia te i latou ona o Iesu. Amene ma amene. Amene. Ia momoli atu le agaga faafetai i lenei vaega o le taeao, ua tatou maua le alofa ma le agalelei o lo tatou Tapaau o i le lagi. Ia le Alii, malo foi fai tatalo, malo foi le folau. Ia le Alii, ia o lo o. Hallelujah, praise God. Hallelujah, ia. Tatou i ai le upu a le Atua i lenei taeao. Hallelujah, ia. Talofa atu Tutuila, a tatou Hawaii. Hallelujah, praise God i tonu o Mataua le Atu Avao, faatalofa atu, viia, viia, viia le Atua, ia i le Atua le viiga, ia i le Atua le faamanu ma le faaneeta mo tatou loto. Hallelujah, viia, viia le Alii. E lelei Ieova e faavavau lona alofa. Praise God. Ia, faatalofa atu foi i le agai mai o upega tafailagi, faamanuia le Atua ia te oe, ia te i tatou nei ituaso. Ia, o le taulaga e tasi ae afe na faia e Keriso mo i tatou. Haleluia, mataupu e 10 o le Tusi a Heperu, auā o le Tulafono ua i ai le ata o mea lelei atalii, ae le o, ae le o le matuā tusa o ia mea, e le mafaia lava i ia taulaga o lo o ave avatu soo lava i lea tausaga ma lea tausaga, ona faaatoatoaina o e faalatalata i ai. Viia le Alii. Ia, lea ua tatou faalogologo i le fai muamua lea, lea faapea mai, e le mafaia tausa, e taulaga na faia. O le ata o mea atalii, ae e le mafai ona faaatoatoaina ai mea uma aisea. O le ata, just a picture, just a shadow. E tatou te tilotilo i ai i mea sa faia i le feagaiga tuai, a o le ata na o Keriso Iesu lo tatou Alii, ma le taulaga e tasi ae afe na ia saunia. Ave soo a ia taulaga, a o le mea e faia e le aualii e fai le latou e umai ia mea e ose ai ia latou taulaga, e le ni a latou mea foi, o mea na omai ma le nuu. Haleluia! A le ose le taulaga a Arona. Tatou vaai i le eseese o Arona ma lana fanau, ia ma le matautia o le mamalu o le Atua, na auina mai e Keriso Iesu. Praise God. Upu e lua, ana mafai po ua tuua ia taulaga, auā ana uma ona faamamaina o e na auauna ai, po ua le toe iloa agasala i le loto fuateifo. Ia lena, e la e maua lava le olaga agasala a, pei ona i ai foi lenei vaitau tatou te iloa, o le manaoga ia tatou loto fuateifo, o le tatou lagona o le mea ua faia e Iesu. Tatou te faapea ai, oe o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Iesu, matou te alolofa ia te oe, auā na e muaʻi alofa mai ia te i matou. Iesu, o lou toto ua ou magalo i o upu ia tatou te valaau ma tautau i lea taimi ma lea taimi. Tatou te valaau ai i lo tatou Atua. Tama, faafetai le taulaga ua e saunia. Ua manua lou alo pele ona o i matou. Tatou vaavaai la i le mea matautia. O le Alii o aiga, o ia o le Alo o le Atua soifua. Haleluia. Ae a? Ua auina mai e lona Tama ina ia faia le faaolataga tele mo i tatou, le lalolagi atoa. A ua tatou le mafai la ona tatou o atu i le Atua e pei o le tala a le Tusi Paia. Ae a tatou le o atu ma le loto fuatia ifo, taulaga na osi e le au osi taulaga, e le mafai ona magalo ai se mea. Haleluia. Tatou toe faalogo ma le faipule e tolu. Haleluia. A o ia tau, a o ia taulaga na faamanatu ai agasala i lea tausaga ma lea tausaga, auā e le mafai ona aveeseina o agasala i le toto povi ma oti. Ia le, lea la, lea e faamanatu atu mai ia te i tatou. So se mea te fai taulaga ai, e le fai e le mou lelei, e le fai le ma se mea lelei, o au tupe, o au sefuluai, o ai ituaiga mea leai ma se mea faapea e sau ma au taulaga ia na faapea lea o taulaga. Ei, o mea uma a le Atua. A o lo o manaomia e le Atua le loto fuatia ifo e fai ai se mea. O mea uma mai le loto, o le mea na e manao ai le Atua. Haleluia, faatonu ai, faatonu mai e le Agaga Paia ia te i tatou. Ina ia o tatou faia mai o tatou loto, tatou lagona le mea. Haleluia, na tatou paū ai pei o le tala a le tusi a Ioane i motu o Patamo, lea e ave le ekalesia i Efeso, ia e, ulu, ia e iloa le mea na e paū ai. Ale, foi mai, faia ulua'i galuega. Praise, ale ai, ou te vave alu atu, ia ona faaletonu lea o tatou. A o le manaoga, ia e manatua le mea na e paū ai. Ioe, tatou iloa le mea na faaletonu ai tatou. Foi mai ia Iesu. Tatou manatua, tatou manatua, tatou manatua. Ua galo ia fai mai, ua galo ia te oe, ua misia e oe, ua e tuua lou ulua'i alofa. A, tala na le tusi na. Aisea? Ia ona ua leai se loto fuatia ifo. Ua ala ai ona e tuua ai lou ulua'i alofa, lou ulua'i alofa na faaali iā Iesu i le taimi o a mea uma e silisili lou vaavaai atu i polokalame tau Keriso, ina ua e iloa le faaolataga mai le Atua. Aleluia. Fuaiupu o manufasia. Ia, lea, o le mea lea ua fetalai mai ai o ia i lona maliu mai i le lalolagi, o manufasia atoa ma taulaga ua e le finagalo i ai, a ua saunia e oe le tino mo a'u. Praise God. O taulaga mu ma taulaga mo agasala, ua e le fiafia i ai. Ua tatou faalogo la i ai. Le a le tuaiga mea ua tatou faia e fai ai ni a tatou taulaga, e aunoa ma se mea. Faiga kaulaga kekele ia po o ai ituaiga faiga kaulaga o tupe o a mea, e aunoa ma se mea. Na le pau lava le mea la e manao ai le Atua, o le io o le mea o tatou loto. Tatou loto, aua tatou te faia se mea. Haleluia. E le fiafia mai ai le Atua i ia ituaiga taulaga tatou te fai. Ioe, taulaga e fai, vaevae le taulaga a le toeaina o Kaino sa fai. Ana latou ua tele mea i le fanua, latou sala mai a so o se mea, kipi mai a so o se mea. Ae fai mai taulaga a le tagata o, ae fai mai taulaga a le tagata, haleluia, taulaga a le tagata o Apelu na ua filifili i ona i ulua'i fua o lona lafu, i ulua'i tama o lona lafu. Kaino soona fai le olaga o lana taulaga. A o Apelu na ia filifili i ulua'i tama o lona lafu. Filifili mai fea? Mai le loto. Loto lelei, loto fuatia ifo e matagofie, loto mamā e te iloa atu le Atua i mea uma tatou te faia. Faatalofa atu i le susuga i le Failautusi, Aleluia, i totonu o Amerika, ia faatalofa, talofa lava lau susuga, lau fetalaiga, a, Haleluia, ia, malo le soifua, ia le agalelei o le Atua foi na ua maua mai lenei vaega o le taeao. Alofa atu i le faletua ma le nofo a alo i le gata foi lea o le Ekalesia. Ia, i ai le agalelei o le Atua i lenei aoauli ia te outou, aua ou te iloa ua aoauli outou a o lea e le i malamalama matou. Ia, malo ua tau manuia atu lau faigamalaga. O le talanoa agai i le taulaga silisili a Iesu, le taulaga e tasi ae afe na faia e Iesu Keriso. Viia le Alii. Lea e talanoa mai le tusi a Eperu mataupu e 10. Ia, viia le Alii. Haleluia. Ua muamua ona fetalai mai o manufasia, o taulaga foi, ma taulaga mu, ma taulaga mo agasala, ua e le finagalo i ai, ma e le fiafia i ai, o mea ia ua faia e tusa ma le Tulafono. Ia, o mea, o mea na na fai i le Tulafono a Mose, a, fai le Tulafono a Mose, ia ae leai ma se mea e, e magalo ai se agasala. Toto o manu, le magalo ai se agasala. Aleluia. Lea ua tatou iloa o le faamagaloina o agasala o le taulaga e tasi ae afe o le feauna lenei taeao. Silasila i le taulaga e tasi ae afe na faia e Iesu. Ina ia faamaualalalo o tatou loto ma salamo ma tatou faalatalata pea ma le tautinoga o tatou ua tagata agasala. Aleluia. Aua ne i tuua le tatou faapea atu, Tama, oi matou o tagata agasala e silisili lava oe. Taimi uma, fai mai amo lou satauro i aso fai soo. O le mea lena e tau o le amo o le satauro. faasatauroina o le tagata tuai. E valaau pea pei o la Paulo, a o au ou te oti i aso faiso. O Korinito, o au ou te oti i aso faiso. Tau na oti le tagata. O le a le uiga o le tala? Tatou te valaau. Taimi uma, taimi uma. Haleluia, e le na se i fai se lotu tatou faapea atu oe le tagata agasala. Savali sifo e vaai lea mea ma lea mea, e te lagona le mafutaga ma le Agaga Paia. Ma e faafetai atu i le Agaga Paia i lona agalelei. Faafetai atu i le Agaga Paia i lana taitaiga. Faafetai atu i le Agaga Paia i lana faamanatu. Ma tatou faapea atu, tautinoga i o tatou gutu e oo mai ai le ola o tatou o tagata agasala. Hallelujah. Keep on saying, keep on shouting on that mau, i le mau lea a le Tusi Paia. Hallelujah. Ua o le gutu e tautino ai e oo mai ai le ola. So se taimi tatou te tautino ai, o lo o i ai o tou laugutu ma o tatou laugutu le ola. Mai se tonu o tatou tagata, so se mea tatou, o lo o iloa e tagata o i tatou o tagata maualalalo. Tatou te faapea atu i so o se tagata maualuga ma so o se tagata milionea, so o se tagata mauoa ma so o se tagata e tele ni ana tupe, so o se tagata e tele ana lafu manu, so o se tagata faatamaoaiga, o au le tagata agasala. Aleluia. Viia le Alii. Oo mai le fuaiupu lea 10. O le finagalo lea, lea ua faapaiaina ai i tatou i le taulaga i le tino o Iesu Keriso, na fai faatasitasi lava le faiga o le taulaga e tasi ae afe. Ua sauni ai. A lea ua fai mai le fuaiupu e 10, faapaiaina i tatou i le taulaga e faatasi lava na fai. Taulaga ia na faia e le au ositaulaga ia, fai lava i aso uma, fai masina uma. Tasi na fai, alu le ositaulaga i tonu o le mea silisili ona paia. Ma le toto o le mamoe po o le toto o le povi po o le toto o le oti, a sausau ai le mea paia. Ae a? Fea o agai ae a le taulaga na fai ke tasi lava, ala e o a, e o a, e o a. Faapena le tele o taulaga e tatou te faia i lenei taimi, a. E tatou te fai o lea taulaga ma lea taulaga ma lea ola, sorry. Ua ova ia koiga ma ae tasi lava le taulaga na fai Keriso. Foaina mai ai mea uma i le lagi. Ua tatala le avanoa. Omai lea o le tusi a Faaaliga o le o lo o i ai le ki a Tavita. Afai e tatala, e le toe tapunia, ua tatala. Ua tatala Iesu Keriso. O le taimi lava o le maliu o Keriso na masae ai le ie o le tino o Keriso ua saeluaina. O le ata o le lagi ua avanoa alale ua ulufale atu lau viiga. Ua ulufale atu aisea? Ua uma ona saunia e Keriso faamagaloga o mea uma ma le avanoa e ao ona e alu atu. O le taulaga e tasi ae afe. Saunia e Keriso. A lea ua i le itu tamatau o le Atua. Na molimau mai ia i ai le fai salamo. Ae tatou te le i oo mai i le taimi na maliu ai ma toe tu. Ua tatala le avanoa mo oe. Ua tatala le avanoa mo au. Ta te ulufale ai i le mea silisili ona paia. Ta te tilotilo i le taulaga. Haleluia. I taimi uma, i taimi uma. Ta te manatua lea taulaga e tasi ae afe. O ai ea se na te faaluaina lea mea? A o ai ea se mafai ona ia faia? Ua uma, ua uma le taimi. E le toe i ai se isi taulaga. Haleluia. E le manatu faapea te alualu i totonu e oso mai fafo. Toe fai le taulaga. Ua uma na fai le taulaga. Lau faataatia mai mo oe, faataatia mo au i taimi uma tatou te ulu atu ai. Vitolina Mataia Mulipola, talofa. Viia le Atua i lenei taeao, faamanuia atu le Atua. Le fuaiupu lea e 11, ua tutū foi faitaulaga uma ma auauna i lea aso ma lea aso, o lo o avatu soo ai lava taulaga e le mafai lava ona aveeseina ai o agasala. Peitai ane, o ia na avatua e ia le taulaga e tasi mo agasala, ona nofo lea o ia i le itu taumatau o le Atua e faavavau, o lo o faatalitali atu ai pea seia avea i latou o e fai O ia mo latou filima mea e tuu, e tu ai le alofi o ona aao. Se le manaia a tasi le ulufale i tuu. Faapena le manaoga ia te i tatou. Aleluia. Once you e te talia ai Keriso ia, faimalii ma faaola, o le tagata oe o faamanuiaga. Talofa faletua Susana, viia le Alii i lenei taeao, viia le Alii. Oe o le tagata o faamanuiaga. Ua e mautinoa, ua e iloa le uiga o lau faiga taulaga. Ua saunia e lou tama, Shelley Laban, malo le soifua. Malo le auauna, viia le Atua. Fai mai e tutū i le aso ma le aso e avatu ai taulaga, ae le mafai ona aveeseina ai se agasala. E se i vaai la i ai a. Mea na ua le faapea e te faamoemoe i se isi e tatalo mo au agasala. Aleluia. Ua avanoa, ua sasae le ie, ua e vaai i le mea silisili ona paia o le mea na o le ositaulaga sili sa alu i ai. A ua faataga oe e te vaai ai, ua faataga oe e te ulufale i ai. Aisea? E tautau atu, e ou lava lau gutu i luma o le Atua, ina ia faapea ona faaolaina i tatou ai le toasa o le Alii. E te le faamoemoe ai la i se faifeau e fai se tatalo mo oe. O tele o tatou e tausaili se tagata e tausau fai se tatalo. Masani na ou fai atu i le matou ekalesia. Ua ma'i uma i le falemai, e alu le faifeau e asi. Fai tatalo le faifeau, a tea mai, e te le sau a o mea na sa vaai o la e fai lava e isi tagata. E omai faapea, o le a le mea la latou ai fua le faifeau e toe fai lena tatalo. La o a au mea o fai? E malolo e a lou gutu ae le tatalo i le Atua, o la e faatali mai le Atua po o fea o i ai ou laugutu. E uma tala na e faia ae oo i le taeao e fai mai te alu i le faifeau. Aua ia e iloa e tutusa i tatou uma i luma o le Atua. Once you accept Jesus as your personal Savior, ua tutusa i tatou uma. Hello? Ua tutusa i tatou uma. Ia le Alii. Haleluia, e agasala le faifeau, e agasala foi ia le, le tagata lotu. A o le manaoga ia faamamaina i tatou i le toto e tasi, o le tasi ae afea le taulaga na saunia e Keriso, i lou faatuatua ma lou talitonu, e te le feseseeta'i ai. Ia le Alii. O lo o molimau mai ai foi le Agaga Paia iā i tatou, auā ua uma ona, ona muaʻi fetalai mai, auā ua uma ona muaʻi fetalai mai ʻo ia. Viia le Alii. E leai se isi na te faailoa atu o se mea ia te oe. A ta faitau le upu lea, ae gata i le upu, e le ta te le iloa. Ae a ta faitau le upu ma ta valaau i le Agaga Paia, afio mai Agaga Paia se i fesoasoani mai. Ia ona tatou vaai lea i le matagofie o le Atua ma le sisi ese o le Atua. Na e vaai lea i mea lilo o natia o le Malo o le Atua. E afio mai le Agaga Paia, tautoalua ma oe, tautoalua ma au, se i fai le galuega. Se i tatala ia te oe, se i faamanuia oe. Ae afai na o lou faitau ae te le malamalama i le Agaga Paia, o le a faapea ona tatou pogisa. A o le manaoga ia talatala i le Agaga Paia, a e iloa foi le Agaga Paia, ae te le iloa faaaoga i i. O le Tusi Paia lea na te faailoa mai le Agaga Paia ma le faaaogaina o le Agaga Paia. O le Agaga Paia foi lea na te faamatala atoa le Tusi Paia mai le Tusi a Faaaliga, o aumai le Tusi a Kenese e oo i le Tusi a Faaaliga. Viia le Atua. O lenei o le mea o i ai le faamagaloina o ia mea, ua leai se toe taulaga mo le agasala. O le mea o i ai tatou te le toe o toe fai ni taulaga o ni agasala pe fai ni taulaga tupe fai ma taulaga e ave ia ai, ave ia ai. Halo, mai o le taulaga e ave ia ai, e leai se mea la fai ai fua na taulaga. E pule a oe la koe po o le a le mafaufauga ia te oe. A lea ua faailoa mai, e le toe i ai se taulaga mo agasala. Ua uma ona fai. Le toe i ai se mea lea tatou te faalogo fua mai o le filemu o le, o le, o le a tatalo i le Atua e aumai le filemu. O a filemu e te tatalo ai i le Atua, lou le malamalama. Ia faaola o tatou loto, faaola o tatou agaga, tatou ua already done. Tasi lava le taulaga o le filemu na o Iesu Keriso. E le aumaia e se, e se Moselemi, e le aumaia e se Hindu, e le aumaia e se Buddha, e le aumaia e se Iosef Samika, e le aumaia e se isi tagata. Ua uma ona fai. A lea ua uma ona fai le agasala ua. Ua toe foi mai le matagofie o le Atua, o le filemu, o le faaolataga ua faaofuina i tatou. I o tatou saili atu i le Atua, tatou saili atu i le lagi le mea o i ai Keriso. Haleluia. Ina ia faapoto i tatou ma fa, ia faauluola i tatou i le upu a le Atua. E le toe i ai se isi filemu. E le tele toe saili i se isi taulaga o ni agasala. Ua uma ona fai na lou faapea ane faamolemole tama, ua ou agasala. Tama, o au le tagata agasala. Tama, faamagalo mai au. Uiina mai lou filemu, ia le tau mai tatalo mo le filemu o Isaraelu tatalo. Ah, o le, na ua i ai le filemu. O ai e aumai ai le filemu le kau ke tatalo i ai. Already done by our Father through the blood of Jesus Christ. Tatou malamalama na. Tatou te le aumai se filemu iā, iā Bush, tatou te le aumai se filemu iā, iā Benjamin Netanyahu, tatou te le aumai se filemu i ni atunuu o le lalolagi, tatou te le aumai se filemu i se faifeau, tatou te le aumaia i se aposetolo, tatou te le aumaia i se tagata paia, tatou te le aumai se pope. Agageiga o makamaka i le kaukinoga a le pope lele ua fai mai a le, a le tamaloa e apo ia. Na ua te i fai mai o tagata uma e tatau ona anaana i le alii, ae le taua e tagata la i le Atua o se Atua. Le pope. E le taua e latou. Te iloa na o nei Samoa le vaa o tagata ia tatou faautauta i tagata mai fafo. A o nei Samoa le te faalogo ai le alagaina faamanuiaga a le Atua i se au pupula le agaga paia. E le taua e tagata la Iesu, e le taua e tagata la o se e fai mai le pope o lakou o le tama paia. O ai tama paia? E leai se isi e paia. No one is holy, only one. Father in heaven. O ia Iesu, a o tu Iesu, a o lauga Iesu. Fai mai Iesu, e leai se tagata. Ua na o le Atua e Ai se mea le fai mai Iesu e paia ia. Leaga na whanau mai le tino, so se tagata e whanau le tino, o le tagata agasala. Mafuaaga foi na o le alu o Iesu ma lona lava toto leaga o ia o lea ua na taua o ia o le tagata, ae le o se le agasala o le Atua. A o le tau mai ia te oe, haleluia, o le taulaga ua saunia Keriso e tasi ae afe. E le toe i ai se isi taulaga. Le toe i ai foi se isi taulaga o se filemu. Le toe i ai se filemu. Ua uma ona aumai, ae galue ai oe e ala i le taitaiga a le Agaga Paia, mafuta ma le Agaga Paia ina ia e malosi ia ou malosi, ia e poto ia ou poto, ma ta maua faamanuiaga tetele e pei ona i ai. Viia le Alii. Siiva Timoteo, talofa faletua, ia malo le usu i lenei taeao. Viia le Alii foi. Florence Tauanuu, talofa, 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 viia le Alii. Agalelei atu le Atua i le agai mai so kele le kiga alii e agai mai ai. Hallelujah. Praise God. Ia. O le iloa foi pa o le tagata faaleagaina le mata a le faifeau alii. Ia so ia ia. Ia e mafai ona tilotilo atu i. O lenei o le mea o i ai le faamagaloina o ia mea, ua leai se toe taulaga mo agasala. Ua uma na faamagalo mea uma i le toto paia, le toto momomo ma le toto, haleluia, o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. Already done by Jesus in the cross. E i ai la se tasi o, ioe, ua uma le foi ia Iesu, talia Iesu, faamagalo o tatou sese ma o tatou vaivaiga ma o tatou leaga. Tatou te sese i taimi uma, We always say, o au le tagata agasala. E faamaoni i le Atua, e faamagalo ia te oe, e faamagalo ia te au. Hallelujah. Praise God. O lenei, le ausoe, ua tatou saoloto e ulu atu i le mea sili ona paia, ona o le toto o Iesu. O so lea ua tatou maua mai le mau lea e manaia e toe tilotilo i ai. Ua tatou saoloto e ulu i le mea sili ona paia. O le a le mea sili ona paia? Le lagi. Manuia le aoga. Hallelujah. Ua tatou saoloto, you are free to enter the Holy of Holies because of the blood of Jesus Christ. Ona o le ola ma le soifua o Keriso na toina mai e ala i lona toto paia. Faamagalo ai taua. E le gata ina faamagalo i ai le filemu, i ai le agalelei, o ai le pai a le Atua. E te ola, ou te ola ai, ta te faalatalata ai i le mea sili ona paia. Because of the blood of Jesus. Ia le Alii. Ua e saoloto, ua ou saoloto. Haleluia. Le taulaga e tasi ae afe na faia e Keriso. Ua ta saoloto ai, ma ta fiafia ai, ma ta olioli ai. E le mafai e Trump na fai se mea. E le mafai e Netanyahu. Ae ese le manaia o le, o le tamaloa lea ou te vaavaai au latou i lau lava tilotilo na o au, na o au. O lona taumau i mea o le Malo o le Atua. E liu mai tagata fai mai o alapi mai tagata e oga eleele. Fai mai tamaloa lea, faatoa oo mai nei ia Alapi. O Alapi na maua mai le matou tama o Apelaamo. Tatou uma lava e ona le tama o Apelaamo. La ua fai atu i ai. Faatoa maua mai nei ia Alapi. Hallelujah. Praise God. A ua uma na sia le le Atua le feagaiga. Mataupu e 16 e ke vaai i tagata Alapi. A o le mataupu e 15 la e ke vaai i le feagaiga o le laueleele, feagaiga foi o. Hallelujah. Feagaiga a le Atua i le laueleele na aumai ia Isaraelu. E amata mai le vaitafe i Aikupito, paia Eufirate. Oka, mamao ia o le mea e kafe ange ai Eufirate. E kafe ange Eufirate. Hallelujah. Praise God. Maua ina i sau i e lako le Eufirate mai le itu i sasae o o Teki po Asia Iti, kami aku i Suria, kami aku i Iraq, kami aku i Iran, palasi aku agai o i le Gulf o Peresia. Peresia lea ua tulai mai nei ia, ia Iran. Ioe. Lea ua tulai mai ai nei. Ia le Atua. E tulai mai ua leva na i ai. Hallelujah. Praise God. Tulai mai ua leva na i Israel ua lea na omai ma Peresia i aso ua mavae. La lea e tu atu lava le igoa e le o suia. Aisea? Hallelujah. O Isaraelu, leaga o le fanauga lea na aumai mai Aikupito. A o le isi atalii o Aperamo lea na maua ai, a ua uma gaosi le feagaiga. Mataupu e 15, fuaiupu e 18. E uiga i le fanua ma le mea e nofo ai Aperamo. Feagaiga i tagata, feagaiga i lana fanau e faatoateleina. Pei o fetu o le Sami, mataupu e 15, la foi e i ai mea na. Haleluia. Faatoa tulioso mai mea ia e o sailiili mai. Haleluia. Faatoa sailiili mai e Malo aufaatasi. Lele faatoa fai ai Malo aufaatasi nei ia. A o mea ia, 3000 tausaga ua mavae. Almost 4,000 years ago. Haleluia. Amata mai na ua aumai loa Aperama tuu i ai mea uma nei, osi le la feagaiga ma le Atua. Viia le Alii. O mea e faia e le Atua e osi le feagaiga ma lana auauna o Aperama. Ae le o ni mea e te i aua, ae oo mai i, e moi faatoa aumai i tua Malo Aufaatasi, 14 o Me i le 1948, faatoa tutoatasi ai. Haleluia! Faatoa tutoatasi, na tutoatasi mai ia Isaraelu i le Io i luma o le Atua, leaga o fofoga o le Atua na fai ai mea uma. E ava tagata uma i le Atua. E migao a ua tetee tagata le pule a le Atua. Mea foi la lea ua tatou vaai ai, e matuā sili le toasā o le Atua, e pogisa le aso o le Alii. E le se aso malamalama le aso o le Alii. O le aso pogisa, o le aso ua liligi mai le toasā o le Atua i luga o le lalolagi ma tagata le mafaufau ma tagata le migao ma i latou o e le ava. Ua ia te tatou uma tatou te no. Fai mai a toe ina le oo le tagata amiotonu. Haleluia. O fea tu mai ai le tagata le mata? Ia le Alii, fea tu mai ai le tagata faalemata? Mai a fai atu ina le oo le tagata amiotonu. O fea e tu mai ai le tagata faalemata? Praise God. Hallelujah. Ia le Alii. O tatou tilotilo ma le totoa, tatou tilotilo ma le iloa, tatou tilotilo. Hallelujah, i polokalame a le Atua. Praise God. Auā o ona pō nei e amata ai le faamasinoga i le aiga o le Atua. Afai foi ua muamua ia i tatou, pe se a le gataaga o e faalogogata. E amata i le aiga o le Atua le faamasinoga. Leaga o le faamasinoga tatou vaai na amata ai ia Isaraelu. Tatou te iloa ai, e le na o, ta, e le na o tagata ese, na o nuu ese e fai ai le faamasinoga. Na amata i le aiga o le Atua. Na amata ai na ua omai le nuu mai Aikupito. Leai ma se isi na oo i o i Kanana. Leai ma se isi na laasia Kanana. Aisea? Afai e amata i le aiga o le Atua le faamasinoga, o fea e tu mai? Ka uma na le makakau i le Atua, o lana fanauga o nei Aikupito fanau e Iakopo. Ua toatele le nuu e tusa o afioga a le Atua ia uluola ma toatele. Ae a? Ae omai ua le mafaufau. E le faapea la a le mafaufau na faapelepele lea. Te iloa le atalii e sasa o le atalii sili na na atamai ma le atalii sili na ona mataala o le atalii poto lena. Le atalii e fuku i ai le aoaiga e sasa. Ese a le aoao, ese le aoai. O le aoao, tago faatonu lou atalii. Aua ne i e toe alu i, aua ne i faia le mea lea. Fai mai le Tusi Paia o le a. Ae vaai loa la ua fai, toe aoao foi sole. Le le usitai oe. Toe fai loa ma geso loa ma le pau le, le fusipau. Aiaiga loa ma le papatua i le sali. Ioe. Mea lea tau tagata alofa. Toe popole fua oe nei loka oe. Toe popole fai le mea la e silasila mai le peke alu e oki le falepuipui ae fai le mea tonu. Fai le mea sao. Faatonu le tama e tusa ma ona alaao ina matua e le tea ese ai. Aleluia. Ae aua ne i faapelepelea pe se asikulimi. E liu suavai ai. Aleluia. E liu suavai le asikulimi. La ko ke vaai e le aoga. A o lau aoaiga e poto ai lou atalii, e faatonu ai e lou atalii lona atalii, le atalii le atalii, leaga o le manaoga na o le Atua, ia tafe atu ia te oe vai o faamanuiaga. Ia tafe atu ia te oe le punavai o faamanuiaga, leaga o mea na e manuia ai na e aumaia ia Keriso. Lea ua e aoaoina atu, e te le te i au e aoaoga ia mea. Ai loa lelei lava le matua faavalevalea, e le fua ae faapelepele. Ia faagata i i le tatou tala a. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Aua e te faapelepelea lau tama e le sau tama. O le atalii ma le afafine o le Atua. Na aumai ia te oe e amata ai lau lauga. Ae afai la e te le iloa lauga i lou atalii, o le a faafefea la ona e alu e te lauga i se isi mea e te le iloa lauga i lou atalii? Iesu Keriso, haleluia, o le alo o le Atua na sasa e le Atua, na faamanu'a e le Atua, na ofo mai lona alo pele. Aisea? O le finagalo lea o le Atua alofa i le lalolagi, i le palealii o ana galuega, ina ia toe maua mai i le faamaoni ma le alofa tunoa lenei o le Atua. O le taulaga e tasi ae afe. ua faia e Keriso ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuia lenei aso taumafai atu le 12 pe a maua le malosi. Haleluia ma lou soifua ma taitai atu ai lo tatou ola vaivai e le Atua. Taulaga, haleluia, tutulima le afi, polokalame mo oe lenei taeao no Iesu. Amene ma amene.